Home. Tsina ulinda wandru wado ndjia. Sha ngamina message ilo très important. Ikao, ye message inu ngamdjio harumwa politique, nionese mbapvi eze ndzia zontsi pia, ha ulancer message ya mwando, irongoze ye mtukufu wa Yusuf Mohamed Bwana. Salam daika. Yusuf Mohamed Bwana ikao, sontsi pia, mwindji wahatru, ngarimstehio. Inu message ya pvili nilance ohosoni mwa fundi wangu. Ngendjo nindjie mbapvi ho upande wahe gouvernement, ho upande wahe CRC, ngendjo nindjie ho upande wahe daula haki. Wakomori wontsi pia ngwao ma vigilants. Wakomori wontsi pia ngwaelewao, ngwarambuwao ya ukaya eka ramba siasa, unu unafiki ndo ulio harumwa siasa. Zinu ndrabo ndo zilio harumwa siasa. Yapvo mheshimiwa, fundi wangu, Yusuf Mohamed Bwana, ha message nandzo ndje nuhambie, tant que we watwaniya wantsi, ha ukaya nuhufanisa na Abdallah Abdou Hassan Agwa, ha ndrongoo ndzima. Ikao apvasa rizambao ngodjihundro harumwa entsi ya Farantsa. Tsika hudja ndje nihurongoze tant que mwanaho, tant que nation waho, nuhambe ya ukaya utsidube harumwa ye piège. Wakati ikao owanadamu walo hunu kaido handza ufikiri, fundi wangu. We watwaniya wantsi ikao hubakishiwa harumwa entsi ya Komori, hauwanile ntsi yaho, hauonesa makalima shu binadamu pvatsina insulte. Hauonesa upande wa upezwa matso wa politique, raili we watwaniya. Hudja harumwa entsi ya Farantsa, ngamwishiyo mwanya na bwabwabwa za wandru wambo hari wandru wa daula haki. Izo ndjo kwandza nuhambi. Tsawa ajali. Tsawa ajali Yusuf Mohamed Bwana ba we mwandziwa. We hutukuziwa. Uka Komori kudjafanya dja Hassan Hamad. Uka Komori kudjafanya dja Ali Mhadji. Uka Komori kudjafanya dja wandru wandrwadjina. Uka Komori kudjafanya dja Ridja ni wasaya. Sha hubaki Komori huonesa uwatwaniya waho. Djeli Abdallah Abdou Hassan yabaki Komori haonesa uwatwaniya waho. Udja hunu Farantsa, Mnyezi Mungu nahutukuze. Isha hupveha hunu manga, shidunge shihuwaswilishe. Sha, e conseil yangu ndjoka uhunika rane dje katsi ndja harumwa ne détail watiti. Tsawa owanadamu walo hunu wambao ukaya ngwaremao Azali. Be wanadamu waremao Azali, wao ngwao sawa ne Azali, wao ngwao sawa ne gouvernement. Ritsambilane ndrabo. Ba mi ngamdjuka Yusuf Mohamed Bwana, eka ukahandza place djuka wihundru. Shemana watsubaki harumwa e daula, ngwandzo état de droit. Ngwandzo mbani kwamba état de droit. Iyo ndo witsahao. Là, j'ai confiance. Mi uhandza, ngamhandzo jusqu'à maintenant. She message yangu ndo uhambiya ukaya, ntsi huone wala utsiparwa ni wandru ikao walo hunu depuis longtemps. Wandzo wa changer gouvernement fantôme ilo Komori. Wakati pvao wowo ngwao ma fantôme wanadamu wao. Hauka wanadamu ikao wamba ngwatsahao haki, na wao kwatsina haki. Wao kwatsina hata haki. Emana ramba kwatsina haki hindri. Komori ngapvo widzi. Komori ye gouvernement ngwahibao ngwalao. Ngwanao dauna ze famille zahao. Rangu ma ministre, rangu ma directeur. Wao wontsi pia. Rangu raisi wahe daula, rangu ma gouverneur. Wao wontsi pia ngwadjitajirisao. Yapvo izo ndjo kwandza nuhambia hindri Yusuf Mohamed Bwana. Wallahi ngamuamini ka Azali Assoumani ne gouvernement yahe, wadjokana besoin yao. Sha wao uhonesa watwaniya ndo wauonesa. Uonesa watwaniya ukaya isho wandzao ngwandzo mbani kwamba état de droit. Yapvo leo kaido handza djo utsanganyihe dauna wanadamu walo hunu manga. Ikao wamba ngwatsahao état de droit ha ndrabo. Wakati ikao waundjiliya mapesa tsuka mashashi, zaho wana wa Komori, mali ya madjilisi, ritso udjuwa yende ndahu, riaminiana ukaya waheya harumwa ze mimbari, wakaupvula na sheo, wakauteza na sheo, wakaupvula na sheri, ola hamba hutswaze nguo, ola hamba we mwidzi, makalima mendji yambishiha, wowo hasibabu mapesa ikao ya madjilisi ritsodjo enda wotsi ndo wanadamu watsahao ntsi. Yapvo mimi ngedjo ntabisha mtukufu Hamada we ikao kudjatwa wadjamanga. Sha hupviri harumwa ndzia normal. Hudja hunu Farantsa. Ngamuamini ka hudja ngodjo redjei wakati wo watwaniya. Sha utsidje hudjisidjini hosoni mwa wanadamu ikao déjà wo wasa wadjita malagini. Haukaya eza bakia pvasa ngapvo makalima mendji yambishihao harumwa hunu Farantsa. Yaho wanadamu ikao waremao Azali ngwao sawa na CRC, ngwao sawa na RDDC, ngwao sawa na wanadamu ikao ngwashangirao ye daula. Hauka eka ndo andza rangaliye, wewe rangu, al-ustadhi mtukufu, wewe rangu kudja paro tlawa, kudja paro ndjia ndani, sha huko Mtsandzani hukauwanilia e maraiya wa Komori, hukauwanilia e sharafa shahe ntsi, hukauwanilia mbaro kwamba état de droit. E wandru walo hunu wontsi wanadamu wadjo kauvoti. Baki ye linyi yaho, utsipvuliwa, wala utsidungwa, ni wanadamu ikao ngwandzao wahuramene hule, wahutwa mapiège, utuba mapiège. Haukaya we watwaniya, huzalwa harumwa mdji wa kiwatwaniya, we watwaniya. Apvo zo ndjo kwandza nuhambiye, al-Ustadh Yusuf Mohamed Bwana. Baki harumwa ye komba yaho. Baki harumwa omwendo waho. Baki harumwa ye ndziya nyi tukufu ikao huidungu. Hauka kudjadunga intérêt personnel. Sha eka ndo handza upve ha place d'Aix, upve ha place de la République de Paris, hau upve harumwa ze place izo, wangu wandru wa usidjini. Kawa be wa Komori, wadjoka uvoti kwatsi hunu manga, wadjoka uvoti ngwao Komori. Ne wa Komori waamini ka we shudjaa. Wa Komori waamini ka we tsi profiteur. Yapvo fundi wangu, yo nde makalima nakandza ndje nuheshelezeze. Rangu nuhambiya ukaya, nguna upvwene shari, sha ho wanadamu wa insulté yo. Haukaya we kudji u insulté, we kudji udeya. Ufanya politiki hata sha kudja paro insulté. Ngone politiki ilo hunu manga, insulté ndrovu, makalima mayi marovu, maani udeya, iyo ndeya ho wanadamu wendji. Harumwa upande uwo nde makalima nakandza nuhurongoze, mheshimiwa Yusuf Mohamed Bwana, wakati ka we patriote, we mfaume, haizo waonesa, ho watwaniya waho, haukaya wewe ndawe na Abdallah Abdou Hassane, nyi nde wanadamu mwahima harumwa entsi ra amini uka nyi ma décidé. Wo usiku, wamba ngapvo madamano Moroni, wewe ndo walamuha wasubuti wala pvo place d'indépendance, karidjaona Barwani, karidjaona Razida, karitsina hata ramwona, we nde rahuona wawe she. Yapvo ngasina uaminifu ukaya we tsi profiteur, ngasina uaminifu ukaya kutsuandza intérêt personnel. Yapvo mi turamu, ndo uhambiya ukaya kantsi harumwa e linyi. Eya haho Yusuf Mohamed Bwana, haukaya we mtukufu. Haukaya huonesa. Yapvo leo kaudja hunu ndo wandza utuba harumwa piège. Djo udo dunga wanadamu ikao wandzo djuwa hurawese. Yapvo wanadamu wandzo huzingamanya. Tawa. Mi nde utso, iyo conseil tant que mi fundi, ani we fundi wangu. Iyo conseil tant que we mtukufu, we ustadh. Iyo conseil tant que mdru ikao, shudjaa msubuti, ani nihunikao, nuhambiao ya ukaya, mi mnasho naho, mi mwanaho, mi mwanasho waho ngamhurongozo, ukaya utsituba harumwa piège wanadamu wao. Ngamdjo mbapvi o upande wahe ze janibu zontsi piya. O wanadamu walo hunu ikao ngwa soutenir Azali Assoumani. Kwadja paro heya wambiwa Komori mbi zidjiriyo harumwa entsi. Kwadja paro. Kwadja paro heya wambiwa Komori ukaya mahakama ngayo mayi. Kwadja paro. Kwadja paro heya waoneswa Komori uka ngapvo ndrongoo mbi zidjiriyo. Sho wanadamu wa CRC, hau RDDC, hau wanadamu wahe mouvance. Ze fikira zahao piya, kwadja paro ona mbi zidjiriyo. Sha utsodo rema ye daula kotsi. Yapvo karitsu amini ya ukaya ngapvo wanadamu ikao harumwa entsi yahatru walo na mahaba ne ntsi. Kapvatsi mdru aminiyo uwo mdzima hau waili hau wararu. Ridjo amini kao ni wanadamu ikao wakinaya. Wo mdru dja fundi wangu Said Mohamed Djibril, wo hakinaya. Haukaya eka mali izo gouvernement za wababa Issa, warenga tsungo utuma pvoshoni. Uwo ustadhi fundi wangu Said Mohamed Djibril, waye she. Wende mdru ikao ye mali nguiwono na ngusaidiyo mayatima ne mafukara. Yapvo izo mi nadjo kandza ne sehemu. Wanu wanadamu ikao wamba ngwa soutenir we daula. Wandru wa CRC, na mouvance, na RDDC. Ce sont des gens ikao ngwao sawa no wandru wahe daula ya haki. Hauka wandru wa daula ya haki, haina mdru ngena vision ya mdjomba hahe. La plupart wanadamu walo pvala. Wala tsi wanadamu walo na vision ya daula. Wala tsi wanadamu walo na vision ya maraya. Kwatsu sikina maraya. Kwatsina idée. Kwatsina projet. Wao ngwao sawa no wanadamu wa soutenir Azali Assoumani. Hauka wanadamu wa soutenir Azali Assoumani harumwa entsi ya Farantsa, wandru wamenyao Azali Assoumani. Sha eka pvanu wanadamu walo Farantsa, wapare raisi wahe daula wambe bu, raisi, ye mahakama ngayo mayina layo kamema, wallahi ze ndrongoo zidjo rahara. Kwadja paro heya owandru ikao walo CRC, hau walo RDDC, hau walo mouvance hunu Farantsa, wa transmettre message hosoni mwe daula, hau ye raisi wahe daula ukaya si diaspora rilo Ulaya, ngasi harumwa taabu wakati ikao ye ntsi yangamia, e mahakama ngayo mayi iyo nde ya mwando. Kwadja paro zamba. Yapvo sisi karitsina uaminifu ya ukaya wanu wandru ikao wasikiniwe maraya. Yapvo ngasina ani ize hikima, ne zankili zatru ngarambo ka haini mndru ikao usoutenir gouvernement, yatsowona zembi zahe gouvernement, yatsowona uka e mahakama katsi mema. Wallahi, wo tsi mwanadamu, wo mwanadamu wa pewu, wo mwanadamu wandzo intérêt personnel. Wo katsusikinia wa ulanga ne maraya, izo ndrabo. Wo katsusikinia watiti, izo ndrabo. Sha heni mwanadamu djo amini kaye wa kweli, nde mwanadamu ikao ngudjo wana yatsahe mbapvi kwamba état de droit avec le respect, harudi tsena yaonese baki ngarumwa gouvernement. Ngapvo ye mouvement he le 3 juillet, ikao nyontsi pia ngamwidjuwao. Ngwa contre zembi. Ngwa contre ye mahakama pvo yalo mayi. Ngwaonesao zembi ikao zarendwa mwana Faina. No ukatili ufanyishihao, wa accepter ke mahakama ngayo mayi. Ye solution hindru ndo wambia raisi wahe daula ukaya ria Mnyezi Mungu. Hauka ngawo yapvo apvasa ngawo na jeshi, mais ya domo mayi ka Mnyezi Mungu ngudjo uhusiha. Hauka sisi, maraya watiti sisi ndo djo shinda ruwane. Haswa haswa nde mnantsi wa hanu. Izo ndrabo. Haukaya, e maraya wontsi pia, wakantsi, wafikiri waramba ukaya, baada ma politiciens wa Komori, wo wandru wa faida nafsia. Kapvatsi politicien ulo na mahaba ne ntsi. Mnyezi Mungu ngudjo rinika imamu mdzima dja fundi Said Mohamed Djibril. Yarandze, urandzo, urandzizo, yadjo rinika mahaba, ye ntsi yahatru, ibasauhe. Bo Mnyezi Mungu, yadjo ridjaaliya rike wanadamu wa kweli. Mimi hodungana dami na mze wahangu Shabani. Ndo umwambiyani ukaya woyi mze yatsuparo towa kalima biadeya. Eka ngapvo mndru yarendwa nayi yatrahilwa ni Azali ndaye. Eka ngapvo mwanadamu yabidi yakane rancune ndaye. Na eka na uparo djo pvuwa hidwa ya bengudeyo hau ya insulte. Jamais yeka djudeya. Kadjadjo paro djo deya mze Shabani. Wakati kao haka de nanyi, pvo yamwambiyani ya ukaya c'est pas normal, horenga papier toilette, mwikaze mwanadamu. Ba izo kazirendwa. Haukaya Algérie wakawaniliya, wakawofanya madamano, ne zetsu zontsi pia kapvatsi waparo renga raisi wahao, wamtriya wamfanya papier toilette, ba ike raisi wa ndrabo, hau raisi mwi, hazihana nyontsi pia muna mapvalange Azali. Pvalange Azali baba, c'est pas normal. Wao ndo wababa ruwandza, wababa walezi. Ndo wababa wadjo ukana roho kuwaonesa ukaya turamu. Ngodjo djuwa umaneni adui waho. Sha tsi mpaka umwonese ka we, ani tsi mpaka umwinsulte. Au temps de la haine. Izo zontsi pia ngarizifanyao. Iyo nde mana Mnyezi Mungu yatso rinika taufiki, si wa Komori, ikao ze roho zahatru ngizo mbi, ibidi rirohose ze roho zahatru, nge Mnyezi Mungu yarinike taufiki. Izo djo kandza nonese hindru, s'il vous plaît. Ndo wambia, ye gouvernement, ikao ne mouvance fantôme, ne RDDC fantôme, ne CRC fantôme, vous êtes en France, kamtsona taya. Nganyi Farantsa, ngamhundrao maesha hanyu, isho mwandzao profit, ngamwandzao umezi. Mmeye mhundre. C'est ça ce que vous voulez. Mmeye mhundre. Kamtsukina isho Mnyezi Mungu yambani. Kamdjaparo onesa ukaya mahakama ngayo mayi CRC. Hau mouvance RDDC. Kamdjaparo onesa. Sha izo mko uonesa faida nafsi ya katsuandza faida mzandzao hindri. À vrai dire, nyi wandru mlo Farantsa mlipvwa mshahara wa 1000 euros. Et quelques. Pourquoi mtso uonesa ze mbi zidjiro Mnyezi Mungu yadjo djaridjaanliya heri? Nirudi nindjiye nyi wandru wa daula haki. Ye makalima hanyu aya na insulte. Makalima mayi na insulte. Kapvatsi namna ridjo ka uwaswili mbapvi hanu. Raili ye malezi mlo nayo mwoneso wana hanyu. Baada ngamwandzao état de droit ndo upvuwa mdru sheo. Ndo udeya. Ndo ambilana ndrabo. Iyo nde ndziya wa Komori walo na besoin. Mimi turamu tant que moi-même. Ntsina confiance ya politicien mkomori. Ntsina hata uaminifu wa politicien mkomori. S'il s'agit de mouvance, s'il s'agit de RDDC, s'il s'agit CRC, s'il s'agit de wandru wa daula haki, ce sont des gens, des profiteurs. Izo wandzao warirende cinéma. Izo wandzao waridhulumu. Hauka ngamwamini ukaya, juzi tsika wishi mwanamshe hangu, ika mumrespecte, yo udjuwa ka mumrespecte, mi umwandza, hakarongowa makalima, haonese mapesa mtsangao, ala ngamtsangao mapesa, nyinyi daula ya haki. E mapesa muyatsangao, ngamtsangao mapesa ili maudu, djibwa ndo ka règlement de compte. Ngamtsangao mapesa ili maudu, mohundre la douane wambe hayi, pvala ukudjaka ndasi bo turamu, kudjaka uri soutenir. Yapvo ngamlonesa ka vous êtes des arnaqueurs. C'est que vous voulez que d'intérêt personnel. Yo nde mana Mnyezi Mungu yarihentsiza Imamu Mwinyi, yaripunisse, yarimao mbuda jusqu'à maintenant. Hauka ngarishiyao ze hanywa zahanyu, izo mwambao. Izo mwambao ngamwonesa ukaya, pvanu mndru kadha hatowa 100 euros, mndru kadha hatowa 200 euros. En tout cas, heni yatsitowa, ye liste ngiyo pvanu, na pvo heni yatsitowa, maudu ka ngamo la douane, mndru natsidja nihimiliya. Ya Rabbi, pvanu ngamwonesa ubu wa Komori ya ukaya. Pvanu nyinyi mlo hunu manga ngasina mahaba ne maraya. Hau pvanu ngarindo rafanya ne règlement de compte. Hauka wanadamu walo hunu Farantsa. Ika Azali haroha yapvo, wallahi ngaridjo ugalere raha ne rigalere yo. Na mimi ngamwandzo yalawe. Mimi ngamwandzo yalawe. Sha pvo nandzo yalawe hindri. Ngamwandzo yalawe Mnyezi Mungu yaridjaanliye mndru yatsuparo ka politicien. Mnyezi Mungu yaridjaanliye mwanadamu yatsuparo ka ministre, yatsuparo ka directeur, yatsuparo ka gouverneur, yatsuparo rumisha harumwa daula ya Farantsa. Yeka Azali ngulao, Mnyezi Mungu nadjaanliye Ustadh Said Mohamed Djibril yake raisi wahe masiwa. Haukaya ye ndo wakati udjo amini ukaya kana utro poshoni. Kana uzibisa le posho. Ngudjo sikini maraya ne mayatima. Hauka dalili ya mvua nde maingu. Hauka raisi wahe daula, wesi mndru apvasa ndo amba ngufanyo projet. Eka kana projet, djoka hazifanya, e wakati, parce que hasa hafanya 7 ans ya mandat ya mwando. Yapvo apvasa eka hadja ibidi yadje yandiso waha, yandiso uda, yandiso fanya. Sha apvasa tsi ndrongoo za hamba projet. Zo sa zipviri. Haukaya déjà hasa ngena expérience. Na izo katsi hazifanya. Sha mkantsi, pvwafanyiwa pare, pvwatulwa mwenje, pvwabulwa ndzia, on a marre. C'est pas ça ce que nous voulons, si maraya. Izo randzao harumwa entsi yahatru. Ngarandzao ndrongoo zidunge muda wakati kao raisi wahe daula Imamu Azali, avec le respect, hauka we nde raisi. Ratsandza, randjandza, e raisi ndawe. Baike ngapvo watabihao zoro, c'est la vérité. Wowo ndo ulo Beti Salama, ngolalikiwa harumwa ze ntsi tanki wo nde président wahe ntsi ya Komori. Yapvo ngamhustehi. Sha apvasa rizamba untsi wakati wa projet Imamu. Untsi wakati wa projet Imamu Azali Assoumani, unu wakati wa action. Ze action kazifanyishiha. Wakomori kwatsina besoin pare pare zitulwa. C'est ça ce qu'on a besoin depuis là jusqu'à maintenant. Ngasina besoin za entreprise. Na ndrongoo zindji zifanyishiha, kazifanyishiha. Apvo nyi wanadamu mwamzingiza mlo hunu. Mlo na ze projet fantôme. Ntsungu hamba mouvance 2030. On a marre de vous. On a marre de vous. Ngarombo Mnyezi Mungu. Heze baraka za Mnyezi Mungu. Yaridjaanliye nyinyi mafantôme wa daula ya haki na gouvernement de mouvance. Mnyezi Mungu yaritolee nyinyi ntsiparo kana fikira za ezi, insha Allah. Yaripveshe mndru ikao ngudjo kana mahaba ne ntsi ya Komori. Yaripveshe mndru ikao ngudjo kana morwa ne ntsi ya Komori. Sha ngodjo hundra mndru ahe pvanu, harenge drapeau hazaya, hanyi havaya, ha wa Komori, mpaka daula haki, mpaka daula haki. On a marre de vous. Karitsina besoin ukaya nyinyi nganyi sawa na wandru wa CNC walo hunu Farantsa. Nyinyi nganyi sawa na wandru wa RDD walo hunu Farantsa. Nyinyi nganyi sawa na wandru wa mouvance walo hunu Farantsa. Rangu nyinyi wandru wa daula haki, hudja ne mouvance ya Azali, hudja ne RCRC ya Azali, vous êtes pareil. On a marre de vous. On a marre. On a marre. Haukaya wo udjoni wanadamu walo harumwa ze Facebook wa babu hao la plupart yahao. Wanu wanadamu ikao emidji yahao wakana maraisi. Wazo ya ula waotshe. Wanu wanadamu ikao wakana magouverneur. Wazo ya ula waotshe. Wanu wanadamu wakana madirecteur. Wazo ya ula waotshe. Wendji wahao wadja manga hasibabu nde maraisi waka harumwa emidji yahao. Wadjo tso wamba pvanu si ngasi wadjinga. Ulewa, hauka pvanu wandru kana projet, wandru watsaha namna, comment on va y arriver? Comment on va y aller là-bas wakati karitsina ze ntsida? Sha mdjihantsi ya ukaya, ubabufu, na insulte, na makalima mayi, kamdjaparo ona ndjema zafanyishiha, she sha hanyu mbi. Pvahe CRC ne mouvance, kwadjaparo ona mbi zafanyishiha she sha hawo ndjema. Epvanu Mnyezi Mngu ngudjo kaurinika taufiki ntsunda ya Rabbi. Mnyezi Mngu ngudjo kaudjaanliya entsi ya Komori basa uhe namnadje ya Rabbi. Ye mndru wa Shabani, Marseille, Samira, Samira, c'est moi. Mimi nde mndru wa Shabani. Mimi nde nandisa ye mouvement he le 3 juillet. Ya udjuwa ya ukaya manga kavoti, hauka katsu voti. Sha ngasi hunu Marseille, ne mana namdunga Mze Shabani, ndo ukaya mbaba wa mastehi. Ye kadji udeya, ye kadji insulte. Eka ndo andza mdjuwe ye heli yahe ne heli yakaya nde na Azali. Kapvatsi mndru adjo amba suku tambe ka Mze Shabani nge nde na Azali. Pour avoir quoi? Owana he piya wa Farantsa. E maesha he piya nga Ufarantsa. Sha nge pvanu ha mastehi. Hauka kadja paro deya. Baanda nyinyi nyi mndru ya insulte ya deye. Mndru kadja deya yapvo mndru katsi Azali. Heni mndru tsudjo deya yapvo wo tsi katsi Azali. Lo nde le bumbwa ya ude malezi. Est-ce que c'est notre éducation pour insulter les gens ? Je suis Shabani, ngami dami naye, haukaya ngamrambuo e makalima matukufu ya, ngamrambuo, haukaya halele hazaya, kadja paro rongwa naye. Sha namwangalie wababa, no wadzadze eka ngwao harumwa ze daula za haki. Oye haza hawo upvasheo. Ye haza hawo insulte, c'est normal. Wangalie wandru wa Azali walo hunu. Watsuparo ona ukaya pvala kweli mwana Faina haulwawa. Watsuparo ona ukaya Bapale haulwawa. Watsuparo ona ukaya Abdallah Agwa hafungwa. Watsuparo ona ukaya Sambi hafungwa. Watsuparo ona ukaya ngapvo roho zindji zilawa uka pvatsi mahakama. Ngamwandzo kama pvanu sisi ngasi wajinga. Djeli dunge fikira fantôme za hanyu, za he gouvernement, ne ze fikira za nga daula yake. Kamkaradhi la réveiller, ba la plupart ya hanyu piya, nyi hwenda mdoro miandwa daula haki makoti, danu ngwa ubala ngwa po Azali sho. C'est la solution qu'on va y arriver. Ndo upvwashe una undja za marahoni, na upva magozi. Iyo ndo wakati 2030 tsudjo Azali tsudjo waswili. Kana waswili 2030. Yapvo mimi pvondze kwandza nimwambiyeni. Si Wakomori sontsi piya, kapvatsi ulo guru weti pvanu. Izo radjo handza, pvwadoka message za kisage. Pvwadoka makalima ya kihikma. Mpense comment on va affronter Azali Assoumani. Comment on va dégager les fantômes dans notre pays. Parce que entsi yahatru ngiyo na ma fantômes. Ye ma fantômes nda wade wandru wa sirikali. Ketsina wandru wa mouvance, ketsina ndala waka wahulu, ketsina wandru ikao ngwandzao zentsi zahe midji yahawo. Kamna uparo djone réalité ra ili msihigiri. Yeka mndru kadja zingare mimbari yahe yado hamba ukaya sanguinaire, dictateur, mbaba Lukmani, djau, kamkaradhi radjo juger ze roho zahatru. Be mana Mnyezi Mungu yatsongo uhantsiza Azali nvuu yapvo. Yo nirenda nayi. Ndapvo ze moyo zahatru zilo za nkutsu. Haukaya omo hatru kartsuandzana. Wewe ngotsongo wenge mwananyaho mbaba mdzima, huyenge jirani waho, huyenge famiyi yaho. Koma Mnyezi Mungu ngudjo unikubaliya dua rayiomba. Koma Mnyezi Mungu ngudjo unika taufiki. Hayizo sirandzao. Na sirihimiliana ha shari mbapvi yo kamtsuelewa, kamtsurambua. Sha, nganyi hunu, kamdja paro fikiri hata mba projet. Kamdjifikiri maesha muya mlo nayo. Mwafikiri wana hanyu walo hunu warende hama délinquants. Mwafikiri wandru washe hanyu mwawarantsi watsongo udjenda mwendziani. Mwafikiri ze courses ba kamtsina hata mfikiri yo. Yo ngiyo shani wandru wa Azali. Wala ngwandzo ma consul, wala ngwandzao ma ambassadeur, wala ngwandzao ma poste, mguna ripvone sharo shanyu. Epvanu kapvatsi djani bwitsuka yo tsi djuka usikine maraya. Yapvo ngapvadjo nga Wakomori wambe wasikine maraya, nda wanu wa daula haki n'importe quoi. Kamtsu penser ya maraya. Ngampenser maposho ya hanyu. Ngampenser Mwinyi Baraka. Ngampenser Mamadu. Ngampenser Hassani Hamadi. Ngampenser wandru wa midjini hanyu ngarambulanao. Sha kamna uona ye midji tso ya ezi. Harumwa entsi yahatru mwone wandru walo babuha. Ngedjo uka ye nde midji mwazo ya ezi. Mlo hunu Farantsa nde mbabuhao. Sha ye midji yahatru ye midji. Kayitsi harumwa e mashama ya hanyu. Mana hini. Waramba ukaya ni nde gouvernement Azali, ce sont des gens menteurs, des profiteurs, des arnaqueurs. Ni nde wandru wa daula haki, wao, hao, e mna riali watsanganya, wandze djo warumie wa mli. Wadja fanyishiha bilan yahe madjilisi. Kapvatsi hata zendao. Epvanu ngamdjo ka uhantsiya ukaya Wakomori rilo hunu manga. Ye shahatru, ndo mwambo. Sha ezi baraka za Mngu na mtrume, Mnyezi Mngu Jabbar, udjo ripvesheya mbaba mlezi, usikine maraya, ulo na mahaba ne maraya, na ne mayatima, insha Allahu, wakati ikao kapvatsi mndru mdzima, ketsina mndru wa Azali, ketsina mndru wa RDDC, ketsina mndru wa CRC, ketsina haina parti tsoka yontsi, wadjo dja warende hama si madjulu. Ketsina mndru wa daula haki. Haukaya ze message zahanyu ka ngamrongowao, hata wana hanyu watso mlaani, wakati ikao nyi kamdjiheliya urongowa tsi mpaka kalima mbi. Nyinyi nyi wanadamu wendji wahatru si wa Komori. Si udjipvwa ka mndru ngurongoa nayi. Si udjipvwa ka mndru ngwa insulte. Si udjipvwa ka mndru ngwa bo makalima mayi. Mngu naripvwenesha rishahe ma politiciens wontsi piya wa Komori. Mnyezi Mngu yarishargeo, insha Allah. Ro walo yapvo, ra wala wakaya, ra wanu wandzo wadje, Mnyezi Mngu yambe hono winguni ho. Zankili zanyu zende zahusiwa. Mwehidja mtsikane fikira ya politiki. Mnyezi Mngu yarihentsize wana wandza baraka, walo harumwa entsi ya Farantsa wadjo urisikiniya, wadjo kana mahaba ne ntsi ya Komori. Haukaya, o udziro msihigiri, wala wasihigiri, kapvatsi wono mbi, kapvatsi wono ndjema. O wa Azali, Azali ye mwema. O wahe daula haki, Azali ye mwi. Ndeheni ni jusqu'à quand, watukufu? C'est comme ça jusqu'à quand? On se ment, pvanu ngarambilanao ndrabo hata ntsundayi. Ha? Kanyi hunu ngamremao Azali. Na pvala wao ngwandzo Mamadu yake raisi. Ngwandzo Mwinyi yake raisi. Ngwandzo Razida yake raisi. Ngwandzo wanadamu wao piya wake maraisi. Pvahe wandru wa Azali. Azali natsirohe pvanu, natsobaki pvanu ili ndjo wabaki harumwa emba poste. Azali natsobaki pvanu be mwana mma hangu nge directeur. Azali natsobaki pvanu be mwana mma hangu nge ministre. Azali natsobaki pvanu be mwana mma nge aéroport. Yede linu jusqu'à quand? Isi wandru wawomba dua Mnyezi Mngu yarichange le plus vite possible o wanadamu wayi walo na ze esprits fantômes. Des esprits fantômes. Halafu nguono wandru wa CRC, Belu, Belu ngudjo hunu. Belu yadje ndaho? Yadje Farantsa pvanu? Yadje Marseille pvanu? Kardo kubali ka wafanyisha ma erreur. Rado kubali ukaya ye daula wa ngwarendao mbi. Nana ngwarendao ndjema, hauka si hwamba ze ndjema ne ze mbi. Belu kana usubuti yadje Marseille pvanu, wala ikana hudja. Na mletse nyi wandru wa CRC zindrabo zahanyu. Mnambe Belu, Belu yadje ndaho? Yadje Marseille. Yapvo kadja Marseille. Yapvo Azali kana hudja. Ngamtsokudja mwamba ndrabo na mnyanya, na mafitsi. Ohenda hata ndjeze direct yahangu. Nwambia Wakomori wontsi pia. Ye msubuti rakanaye hau rilo naye, wo Abdallah Abdou Hassan nge magobani. Ye wandru wahe daula haki wamba hindri? Ena mrenge Abdallah mdje mwone. Abdallah nge ndahu, Mnyezi Mngu namprotège. Abdallah nge ndahu, Mnyezi Mngu namhifadhwi, insha Allah. Abdallah nge ndahu ngusubise. Nge harumwa taabu. Ngusufra ho prison. Haukaya baike Mandela yafungwa ye maha ishirini na mingapvi, sha haka usufri, sha ha résisté. Yapvo ngari amini ka Abdallah ngu résisté. Sha Abdallah katsi mdjinga. Heni mwaha Mnyezi Mngu ngudjo mvukisha tahalawa yapvo. Kana uparo djo konto wandru ikao hamba diaspora daula haki. Kana uparo djo konto wandru ikao hamba ukaya sisi wandru wa mahaba. Abdallah Abdou Hassan yetsi mdjufumu. Wala Abdallah Abdou Hassan kana uparo kandanyi tsena. Jamais. Haukaya Abdallah Abdou Hassan hadofikiri ukaya hahimiliwa ni diaspora wa mahaba. Sha diaspora ya wandru ikao wo wahara. Wo wahara na maudu Abdallah yuhende hata nikwe bahati nge raisi mtsodjo mkaushiya peya. Mwambe kadjasoma, na yede msubuti mwaka mremea makoti. Ki wakati Mnyezi Mngu akaudja onesa uka, pvanu si Abdallah waye she, pvanu ngapvo Yusufu Mohamed Bwana. Ikao yeye nguwaniliyo ntsi, yeye ngufanyo politiki, sha kadjiudeya. Alhamdulillah, Mnyezi Mngu haripvesheya ye harumwa entsi ya Farantsa. Hariwaswili hunu. Apvo message yahangu ndo wambiye mhuu wangu, fundi wangu, mze wahangu Yusufu Mohamed Bwana. Kahewe, kawe makariboshi. Utsidje huzingamanyiwa ni wandru ikao hari ngwandzao ye ntsi ishandje ha ndrabo. Ye mndru wandzo ye ntsi ishandje ndawe. Haukaya huka Komori huzonesa. Huka Komori huziwaniliya. Huka Komori huzilwite. Kudjafanya dja Barwani na Razida no wasa wa ndziya ndani. Watsongo ufanya ze conférence. Sha hwende huonesa ya ukaya mi mwana na kuharumwa mdji, mi watwaniya. Hauka ngamuamini ka Yusufu Mohamed Bwana keka hakahandza harumwa zinu, hadjoka ministre. Shaonesa ya ukaya, j'ai pas besoin d'être ministre, wakati ikao ngapvo zindji zitsohenda. Yapvo ngudjo djisidjini. Yapvo baanda kudjenda harumwa gouvernement ya Azali, wende wasidjini ha mtukufu, utsindjie harumwa ze places publiques za Farantsa, wambe ngo participer dans le daula haki. Iyo nde conseil ndjo hunika. Iyo nde conseil ndjo hunika. Baki heli uliyo, bo mtukufu, bo Wakomori warambuwa ka t'es la seule personne ikao ngowanilio ntsi ha ukweli, sha tsi ha faida nafsia. Kutsuwanilio ntsi ha faida nafsia. Yapvo izo ndjo kwandza nuhambie tant que mwana national, tant que wafundi, nishiliye mtukufu. Fanya hayina za ufanya. Fanya hayina za ufanya mtukufu. Ufanye udjibakiye ye direction ikao ndo wadunga. Eka ngofanye politique, ifanye Komori. Ba Komori ndiho ulo, ndiho, ani, ndiho ndo hule terrain. Ndiho ndo hule majoueurs. Sha hunu Farantsa kautsi hata hunu za bure nde zilio. Hunu wandru watsongo urenga za bure. Haukaya hunu wandru watsongo ubabuha dans le vide. Ngatsongo ubabuha comme ça, wa, wa, wa. Yapvo mtukufu, fundi wangu. Yusuf Said Mohamed Bwana. Yusuf Mohamed Bwana, ngamhutukuzu, baada humérité utukuzi. Baki amwombo Mnyezi Mungu hayina mwana mkazi udjo ndunga pvanu, ya ipartage hata fundi wangu yaone. Baki heli uliyo. Be politique, enu wandzo wafanye politique na ifanywe masiwani ya 100%. Na si he Komori nde ya ifanye, ba iho ndiho ye nyungu ipishiwao. Sha hunu Farantsa si wandru wa bwabwabwa basi. Si wandru wa bwabwabwa basi, bo mtukufu. Sha ntsi huone place de Paris, hushiya wandru wa babuhao na ugwele, watsona direction depuis déjà, ngado rafanye 3 ans. Walo yapvo djuma ubabufu kapvatsi hata rendement. Na wo huka Komori, uka hola mweze place d'indépendance, uka udjonesa, non, wambie wa Komori, yapvo wowo kutsi sawa nao. Kutsi sawa nao. Na wo ka hwende hata, hwende harumwa place publique, ilo hunu Farantsa, hwende hunu, baiki wandru wadjina wahimi wadeya, yapvo ngiyo sawa hama hudeya mtukufu. Ngamhuniko conseil tant que mwanaho, mwanashe wa national. Henu wakati udjo nda place d'Aix. Wadzadze wadeya, hau walio wadeya, wo ngiyo hama hudeya mtukufu. Eka hwende place de la République. Wandru wadeya, wo ngiyo hama hudeya, na iyo we kudji udeya. Wo uwaniliya politique. Wo hambe zabidi zamba. Wo watwaniya. Izo ndizo nadjwandza nuhambiye fundi wangu. Ye fundi wangu mtukufu Yusuf Mohamed Bwana. Baki ye position ya. Sha, o wanadamu wa babuhao, riamini uka wontsi piya, re gouvernement ya Azali Assoumani, re mouvance ya Azali Assoumani, oui Hassan Issa le négociateur, wa wanadamu wontsi piya walo sawa. Ye RDDC, ye mouvance, ye CRC, ce sont des gens, des profiteurs, des arnaqueurs, ikao ngwandzao faida nafusiya. Ngiyo sa no wandru we daula hakika wontsi piya ngwa babuhao pour leur intérêt personnel. Yapvo hau hutukuza raili wewe kutsi sawa na Hassan Hamadi, kutsa dji réfugié Farantsa. Kutsi sawa na wanadamu wandru wadjina, na Ridja, na SMS, na Ali Mhadji, kutsi sawa nao, mtukufu Yusuf Mohamed Bwana. Mnyezi Mungu nahutukuze, yahunike mwiso mwema, yahunike eza kheri, ye ntsi yahatru ibasauhe. Insha Allah. J'ai pas rentré dans ma vie privée des gens. Dans ce cinéma, au Comores pays. Ndja rentré ma vie privée personnelle, n'importe quoi. Vie privée personnelle ndayi. Vie privée personnelle ndayi. Et on m'a bien rizamba. Vous êtes des ingrats. Vous n'êtes pas déjà honnêtes. Ranyi, re wandru wahe gouvernement, re mouvance, re CRC, re RDDC, re daula haki, vous êtes des gens ikao ngamwandzao mprofiter. Nyi tsi wandru mwandzao masiwa. Nyi tsi wandru mlo na mahaba ne ntsi. Mnyezi Mungu ngudjo rinike mwandza mahaba, insha Allah. Tsi hale yapvo. Baba, kango ndja harumwa vie privée, va là-bas, vie privée yando. Mi ndo ndja vie privée yando. Kotsandza nimwambiye ne réalité. Kaisho mwandzao intérêt. Nyi wandru mwandzao ntsi. Ze insultes zo nde zirengezao. Mwanadamu ndo ya paro ya pvanu nyi wandru wahe daula haki. Maparo onesa ndjema na mbi. Nyi tsu hamba mbi ndruvu. E wandru wa Azali, waparo onesa zembi zidjiri, wotso hamba ndjema ndrovu. Kwadja paro wamba zembi. Ngo foga mshangaza mba. Mi naima pvanu je suis shababi. Tsina mndru ndjoka umpvaha mafura, wala mndru ndjoka umtukuza. Yo nde mana nambiya Yusufu Muhammad bwana mtukufu, yatrawe makaliboshi, natrawe ze ajali, zaheze piège, zaho wanadamu wandzodjuwa msidjini mba ula kana usidjini. Natsende harumwa ze place ngamrudi nizambe. Natsende. Yo udjuka uheya nyonga na nyo heya heya. Ndjandjiya vie privée familiale ya mndru. Ndjandjiya mndru vie personnelle. Sha tsambiya ukaya kapvatsi nyi wandru ikao nganyi harumwa ze place mlo na mahaba. Kamtsina mahaba ne ntsi. Hayini mndru nguwaniliyo mo hawo, omo mdjini hawo. C'est la vérité. Qui veut dire non? Omdjini hatru riparo kanya directeur. Na mwangalie midji piya yahe ntsi ya Komori. Ngamwona midji ndawa, wa participer madamano yahanyu. Midji ndawa, mba, ngamwona ondo. Midji yatimi mine mitsanu. Hauka ngamwandzao, owandru wahanyu wake marais. Sha eze baraka za Mngu na mtrume, insha Allah. Mnyezi Mungu re gouvernement iliyo. Ra wala waka juzi na djana. Ro walio apvasa, insha Allah. Mnyezi Mungu namtoweni hanyu ntsi piya. Yaripveshe mwanadamu mtukufu yatsuparo rumisha harumwa entsi ya Komori. C'est ça ce que je veux dire. Ngamdjo zamba. Mnyezi Mungu natowe. Ranyi wandru ikao mapoliticiens mwaka juzi. Nanyi mwaka djana. Nanyi mlo yapvo leo, nanyi mwandzo mdje. Mnyezi Mungu nadjaaliye mtsikane suraya ya ushinda mdje harumwa entsi ya Komori. Mtsiparo ruma, insha Allah. E yaruma yatsiparo ruma. Ye ulo yapvo uruma yatsirume tsena. Ngofamu pvanga mshangazo wandru. Shikari tso misiruni ratsatsaye, ngasi Marseille mdjini. Ngasi ndasi na nyani maze place. Kapvatsi mndru shangazo mndru pvanu. S'il s'agit de notre pays, vous êtes des ingrats, vous tous, kapvatsi badi. Merci beaucoup, mon frère Hassane Issa, le négociateur. Kartsi pvanu ha uremeya kotsi la raisi Azali, jamais. Parce que ze ndrongoo ngazidjiriyo nayi. Kapvatsi mahakama. Kapvatsi maesha. Kapvatsi zendao. Wandru wahe kwadja paro zamba. Kartsi pvanu ha uwaniliya wala waka pvala djana. Ikao ngamwandzo midji yahanyu hari wake maraisi warume. Nguna rikonesha risha hanyu. Haina mdji. Ngarombo Mnyezi Mungu ka haina kapitali ilo harumwa entsi ya Komori. Ipvatsi paro heya raisi, insha Allah. Hauka ngaridjo kaya pvu ani nyi hwandza. Ndrongoo za udjiruma. N'importe quoi. Nguna ripveshe raisi ikao mwatsuparo mlinda, mwatsukao mfikiri, yatsuparo ka politicien. Udjoka uheya heya na, nyoga na heye. Udjoka handza na affronter nadje face à face. Ba udjo waswili shababi. Haukaya yentsi yahatru heli iliyo, ndo homba Mnyezi Mungu yaridjaanliye. Ha, ishiya, wewe, Youssouf Samir. Ba hata kiki. Tu veux que je te dise? Tu veux que je te dise? Tsamba nda haina mndru ya paro ka politicien. Ngamrudi nuhambiye. Nda haina politicien. Hezi baraka za Mngu na mtrume. Mnyezi Mungu namtoweni harumwa entsi ya Komori. Ngariponesha risha hanyu. Ketsina kiki, ketsina ola, ketsina ola. On a marre. Ngarandzao ndrongoo za kweli Mnyezi Mungu yadjo ribasauwa. Yarinike za heri. Ngamrudi nuhambiye, uwo ndjo usuhete. Uwo ndjo usuhete. Sayyid Mohamed Djibril. Mi djindru msafari niko, ngono, e mdjomba woyi, hanipveshe invitation, tsimu accepter ngundeyo kana subuti yadjitowa. Kana subuti yadjitowa yandjiliyo mahala nilio hau yabe mahala liyo, yenda yamba mi djindru. Hauka haono ukaya yanu yalo usoni ndjo yapvo yani yatonko deni na latsi, naka mwa poubelle. Ye mdjomba woyi ko hamba, titi ndopvi. Hadjuwa kayo ndjiliya ndjo pvuwa yanu yalo usoni nibali naka mwa poubelle. Hauka ngasi pvanu hamba réalité. Ketsina wandru wa daula haki. Ketsina wandru wa mouvance présidentielle. Ketsina wandru wa CRC. Ngarombo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ya behani. Ye kudratillah. Yahe. Yaritoleo piya harumwa entsi. Yaridjaanliye mndru ikao ulo na mahaba yahe mayatima ne mafukara. Mi daba bo Kombala, wo mndru amba Kombala, mi daba bo ulo daba, sha ngamzo ntsi hude ye sheka ngawe mwanamme, we msubuti, je te donne mon numéro. Eka wo mwanamme wo msubuti, je te donne mon numéro. 07 48 45 43 90. Appelle-moi. Je sais pas parce que ngam Marseille kuna subuti udjibenu. Je te le jure. Kuna subuti. C'est que s'il s'agit de dire la vérité, rangu ye gouvernement, rangu ye gouvernement, rangu ye CRC, rangu ye mouvance, rangu Daula Haki, rangu ma opposition, izo janibu ndzima zitsona mahaba ne ntsi. Izo romba Mnyezi Mungu. Ngodjuo pvane problème, tsunike numéro hangu kuna unipara mahala nika ndo ulio ngamhubloqué, wadja na hutimizi, au kandjo hutimizi hambuliyo. Dégage. Wakomori watukufu, nari réveiller ze esprits zahatru, rumombe Mnyezi Mungu ridjuse mandza, Mnyezi Mungu yarinike mndru ikao udjokana mahaba ne ntsi, yaridjaanliye mndru ikao yalona nyandzo na hikima yadjo fikiri wanantsi wa Komori. Sha eka ndo wandru wa politiki wanu, kwana kaupara. Mwana masa négociateur mi tsishili ufanya madawe. Haukaya wewe we kudo compter commentaire mi compter. Haukaya mimi ngami hodjindjini. Yo uniremo, shababi. Na subuti yadje Boulevard National. Reka mndru wa mouvance wa Azali, reka mndru wa Daula Haki, udjo niparisa Boulevard National. Sha eka nde ntsi yahatru, karina utsaha wandru wahe gouvernement, hau wandru waremwe gouvernement, ce sont des gens ikao walona fikira fantôme. Ce sont des gens, des profiteurs. Owalo daona Azali Assoumani, ngwandzao intérêt personnel. Owandru wahe Daula Haki, ngwandzao intérêt personnel. C'est pas des gens ikao warisikiniyao. Kapvatsi hata mdzima ikao yaparo onesa mahaba yahe ne masiwa. Sha heni mndru nge yapvo, udeyo, umenase, wao ngwao usawa ne gouvernement. Haukaya ngasi hunu, wandru ikao walo ndena ye gouvernement, kwadja paro heya waonese mahakama pvo yalo mayi. Wandru ikao walo harumwa gouvernement, kwadja paro heya waonesa emaesha pvo yalo madzi. Wandru ikao walo harumwa gouvernement, kwadja paro wona eza he mwana Faina, eza mwana Faina ukazipviri nayi. Hauka mwana Faina hadhulumiwa, haulwawa. Kwadja paro heya hunu Farantsa waonesa ya ukaya pvanu piya, utsabe mpaka Daula Haki piya. Ntsi pvanu pvaha djanibu mafura. Pvanu nganyi ma hypocrite. Eba nesa tufu mbe Daula Haki ngwaona dhahabu. Ngwaona hindru, ngwaona kode za shuma. Ngwao ndo warahara. Gouvernement, pvane djakatsiziya. Kamdja paro ona zembi zafanywa mwana Faina. Gouvernement, kamdja paro ona ze massacre zidjiliyo. Ba pvale haulwawa. Kamdja paro onesa, kamdja paro dayi, kamdja paro zirongowa. Sambi hafungwa, kamdja paro djuha nyi wandru wa gouvernement mwaonesa eze ndo nayi. Daula Haki, kamdja paro ani kamtsina même ambition. Sha ngamvuranao, mtsabazana, mvurana, mkutulana, kamtsongo udezana, kamtsi konyo ndzima. Gouvernement mbili za transition. Kamwona uka nyi ndo wanadamu msikina wontsi. Eka ndo andza pvwake gouvernement transition, djoka mfikiri ndo, djoka mfikiri wa mwando mtsaha président Mndzuwani, sha nyi waili wa Ngazidja. Vous pensez qu'on est des débiles ou quoi ? Si kartsi wadjinga. Même ndo Wandzuwani wamrambuwani, warirambuwa, ukaya pvanu si Wakomori si wanadamu wa pewu. Si wanadamu ikao ritso ufikiri, hudjo kandza riwaswili. Sha eka nyi wanadamu mwandzo mtwazani ikao bidi mke konyo ndzima, mke wandru wa mbaba mdzima, mke wandru wa mahaba, mtsandje rythme, ili mraiswisi, ili mwaswili. Izo kamdja paro katsi ma pensée. Leo ngamdjo ndo ambila mde mfanya hama ngamtso shangaza wandru. E makati pvwaka ampleur. Pvwaka ampleur madamani yakautsanganya. Pvwapvula wandru wadjuwani we, je suis là. Haukaya imana nilo pvanu ndapvo Mnyezi Mungu. Ani Mnyezi Mungu yanike riziki hangu. Ngodjuo wewe wamba izo. Hamba si tu étais à Marseille, tu es Rémi Tabassi. Je te le jure. Kuna usubuti, eka huka Marseille, kudjadjo oser undjili. Ngamrudi nuhambi. Si tu étais à Marseille, wawe kwamba Abdourahmane, kudjadjo subuti. Parce que ndjo hurema, ndjo hurema swafi. Welewa? Eka ngawe yapvo pour menacer les gens. Ndjo hubiha swafi. Parce que je suis pas là ya ureme gouvernement kotsi, ya ureme wandru wa daula haki kotsi. Kami Marseille ndami nanyi. Yo ulo msubuti nadji. Sha eka s'il s'agit de la vérité ngamdjo hamba. Ntsina djanibu ndjo kawinika reme ya kotsi. Ketsina gouvernement. Halafu problème, ngamdjo kantsi mdo lancer wana commentaire, kapvatsi udjo subuti yandjili. Kapvatsi udjo subuti yandjili, pvanu nde problème. Ngamdjo do kahule mo lancer wana commentaire, sha kapvatsi udjo subuti yandjiliye. Yabe Thuram, je suis là. Parce que ngodjo de quoi je suis capable. Tu veux la paix, bo cinéma, Abdourahmane. Bo cinéma. Tu veux la paix, udjo dja udjwamba ukaya, eka tsika Marseille ndjo mbiha, ubihe ndo. Ubihe ndo wewe. Udjo subuti, kudjadjo subuti uniwa, wallahi, udjo kahule uniwane urudi uredjei dingoni. N'importe quoi. Kapvatsi djanibu ndjo ipva nafasi harumwa message yangu yinu. Re wandru wa Azali. Re wandru wahe mouvance, nanyi wandru wahe daula haki. Nyontsi pia vous êtes pareil. Kamtsuandze ntsi ya Komori. Apvo karimwambiyaoni. Mndru natsudo katsa harumwa commentaire ndo amba mafitsi, mndru nadjitowa amba ngami Marseille. Mi tsudoka, mnyiwona mukaya harumwa miraya pia. Elewa? Muka harumwa miraya pia, muka harumwa Wadzadze Fils Piati, muka Boulevard National, muzungula le miraya pia. Ye mtezi nadje. Halafu ye udjo hudja, ngapvadjo uka direct. Mndru yaone ukaya ye pvanu bwana woyi, ye mba fenya. Etso shangaziwa. Sha eka s'il s'agit de dire la vérité. Upande wahe ma fantôme wahe gouvernement ya Azali. Upande wahe ma kaliboshi wahe gouvernement wa CRC, ne mouvance, ne RDDC, ne makaliboshi wa daula ya haki. Vous êtes pareil. Nyi tsi wandru mlo na mahaba ne ntsi ya hatru. Nyi wandru mwandzo faida nafsi ya mdjihupviye, mdjitajirise. Vous pensez quoi ? Pvanu ngami hunu depuis longtemps je parle. Msiwone ukaya pvanu mtsiduwaze kambeha message. Ho police na arrêté-wa, je suis là. Je suis là. Kapvatsi ya nishangaza, haina usiku mupvira pvo commissariat. Mtsiduwaze kampvuwa wandru wadje waniuwe. Mpvuwa Warabu, apvo mwambioni wadje, kwadjaniuwa. Au keri dhiki yangu kedjakaziwa. Yapvo nyi, mpeza makaliboshi ndo wadje kudja nishangaze mimi. Udo hamba ukaya ngawe ndahu, ntsoba ndjo hurema nkode hata, ngamsubuti nambe. Ntsutoreya. Ye ulo mdrume natsodja yantsahe. Yambe utura tsika hutsaha. C'est très facile. Sha eka ipasa, rambiye wa Komori ze kweli. Ze ndrabo zahe mouvance, ze ndrabo zahe gouvernement, ne ze ndrabo zahe daula haki ngaridjo uzamba. Ngaridjo uzamba. Vous êtes pareil. Kamtsina, kamtsusikini ntsi. Ra Azali ulo yapvo, re wandru wahe, re gouvernement, ra nyi wandru wahe daula haki kamtsusikini ya wandru. Kamtsina mahaba, kamtsina hata ambition, ndrabo ndruvu, si wa Komori mrambuwani. Hata mpaka nde yapvo, ngaridjo mlahani rimwambiyeni ya ukaya, mi Thuram, mi tsido nyanyaraka ngamrongoo, wala mrongoo avec le respect. Sha. Maskini bwana woyi. Bwana wengu toba bwabwa katsufanya yadja hunu yaona ukaya pvanu e bwana ulongo pvanu Thuram. Woyino muhimila ngudjo rambiyo hau ngudjo hima. Hauziya Mnyezi Mngu narinike taufiki. Yarinike mwiso mwema, yaridjaanliye imamu udjoka wa baraka, yadjolole ntsi ya Komori, yaritole ma fantôme ma politiciens, rangu ndo walo harumwa gouvernement, rangu ndo walo harumwa daula haki, rangu ndo walo harumwa ze mouvance, Mnyezi Mngu yawarehule ne ntsi, yaribuliye mfaume, même fundi watru fundi Said Mohamed Djibril, ili wadje walele ntsi. Mnyezi Mngu ya protégé Yusuf Mohamed Bwana, yampvuwe no wanadamu wa pewu, no wanadamu wa daula haki, ikao wandzo wende wamsidjini harumwa ze place, yabaki heli yaliyo wakati ikao Wakomori ngwamwandzao, wakati ikao ye nde sawa dja na Abdallah Abdou Hassan, wakati ikao Abdallah Abdou Hassan, ye msudja, ye msubuti, yapvo ngari amini ukaya Yusuf Mohamed Bwana, we mndru mtukufu, trawa, Mnyezi Mngu yahuhifadhwi, Mnyezi Mngu yahunike mwiso mwema, Mnyezi Mngu yahutukuze, ha ukaya we watwaniya djema watwaniya, hudja manga ngodjo redjei mnono, uke parmi no wanadamu wadjoka wafaume walele ntsi ya Komori, sha e conseil yahangu tant que mwanaho, mwanashe waho, mnashona haho, utsisubilwa hundjia harumwa wanadamu ikao ndo wadeya warongoao nayi. Hata mpaka ndayapvo, désolé mdjomba hama ndoyi, namnike numéro kana subuti yanipara, kana subuti yadja djonesa, nimbloqué yalawe harumwa e compte yahangu, ha ukaya we tsi mwanadamu yastahiki yake pvanu, wakati ikao izo randzao nde za heri, Mnyezi Mngu yarinike zidjo kana heri, yaritole e wanadamu wa pewu, yaritole e wadhulumifu, yadjaanliye ye heri harumwa entsi. Mndru hama nde kwamba Abdurahman, we tsi mndru ikao we mndru wa pvidzima, ngamtsongo mbloqué, ngamtsongo mbloqué, ha ukaya linu djindru. Welewa, hata mpaka ndayapvo, utukufu wahanyu, Mnyezi Mngu narinike za heri, yarinike mwiso mwema, yaridjaanliye djo kana heri, eza mwafaka, yaribuliye marais wadjo kana mahaba, sha owalo yapvo warumao, nano wandzo wadje, karitsina besoin hata mdzima bo Mnyezi Mngu, ridjaanliye yatsuparo kaya, yatsuparo rumisha harumwa entsi yake mfaume, insha Allah, hata mpaka ndayapvo, boum, vous, les Kalbos, nyondo daula haki, nyondo he mouvance, na mrongowe heli mdjoka handza, je perds à personne, ha ukaya ngaridjo amba Wakomori watsimu aminini, ni wandru ikao ndo waserse mdo hunu Farantsa, mouvance mdo hunu Farantsa, daula haki mdo hunu, Mnyezi Mngu naripvonese shari shahanyu. Hata mpaka ndayapvo, boum!